Ndai zawn dai na, KBC mu na gyit hkai ndai lamang hta e, ndai Karai Kasang mungga hpe htawn shalai na ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai hku re. Ya dai ni na ngai na ga baw, dai mungga ga baw ngu na hta e, ya dai ni anhte a makau grup yin hta, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta e, ndai buga hpung ngu ai, n ra ai, ngu nna hkaw tsun sakse hkam nga ai ni law law nga ai hku re. Dai majaw kaja nan, ya dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta e, buga hpung n ra ai ngu ai re ni? Ndai ga san hpe e, htai ai hku nna, ndai mungga, ndai Chyum laika hta na, madi madun na chyum daw law law nga ai hta na, ndai chyum daw langai lahkawng hpe yu rai nna, anhte ndai ga san hpe htai na matu re. Rai yang e, shawng nnan ndai Hebre laika daw kaba 10, daw kaji 23 hta tsun da ai, anhte chyum daw hpe shawng hti mayu hku re. Anhte a myit mada shara hte seng ai nawku htung hta n shamu n shamawt hkra, anhte machyu jung nga ga. Kaning rai nme law, ga ndat tawn da ai wa gaw, kangka re ai wa rai nga ai. Ndai gaw e, ndai chyum daw hpe yu ai shaloi, lam lahkawng mu lu ai hku re. Ndai langai mi gaw, anhte a myit mada shara nawku htung, na langai mi gaw, ga ndat tawn da ai wa gaw, kangka re ai wa rai nga ai. Rai yang, ndai nawku htung ngu ai ndai nawku hpung hpe anhte tsun ai lam rai nga. Rai gaw, ndai gaw e, ndai anhte a myit mada shara nga na tsun da ai. Rai gaw, nawku hpung, nawku hpung ngu ai n ra ai ngu ai hpe anhte kaning ngu na rai ta? Rai ndai nawku hpung hte seng nna ndai Madu Yesu, ndai hte seng nna tsun ai lam law law nga ai hta na, ndai chyum daw langai hkawng hpe madi madun mayu hku re. Shawng nnan e Mahte laika daw kaba 16, daw kaji 16 kaw na 18 hta, Madu Yesu hpe shi a sape ni, Madu e, nang hpe shinggan de i ndai mare kata hkan e, nkau gaw moi na Esaia, Elia, nkau gaw moi na Abraham re law nga, amyu myu nga tsun nga ma ai, nga na i ndai shi a sape ni hku na Madu Yesu hpe san ai. Dai kaja nga shanhte san mayu rai nga ndai sape 12 hte Madu Yesu hpe, nang gaw hpa baw re ngu ai lam hpe san mayu ai ga rai nga. Rai gaw, shanhte gaw ndai shinggan de i ndai mare kata gaw dai hku nga nga ma ai le, nga na dai indirect san ai lam i rai taw nga. Re shaloi hta Madu Yesu gaw hpa tsun a ta nga yang e, rai sa taw, nanhte gaw ngai hpe ndai, ora gara hku mu nga ma ta? Ngai kadai re ngu na nanhte zawn nawn nga myit ta? Nga na san ai shaloi ndai sape langai rai nga ndai Petru i ndai Pita, nang gaw sumsing lamu na ndai Yehowa Karai Kasang a kasha majing rai nga ndai, nga na htan ai. Re shaloi Madu Yesu bai tsun ai gaw, nang ya na zawn e na lu htai ai gaw, na a hkum shan, wenyi na a machye machyang hte htai ai n re. Sumsing lamu de na Yehowa Karai Kasang e nang hpe ndai lam hpaw dan ai majaw, nang lu htai ai rai nga ai. Dai majaw nye a hpung hpe nang dai Petru lungrawk ngu ai rai nga ai hte maren, nye a nawku hpung hpe ndai lungrawk ntsa hta e ngai de da na nngai, nga na Madu Yesu gaw ndai Petru hpe dai hku nga bai tsun ai. Petru a lachyum gaw lungrawk. Dai majaw ndai kasa Petru, ya dai ni na anhte i ndai nawku hpung, myi shawng nnan na nawku hpung ni hpe ndai kasa Petru hku nna woi gawde hpang wa lam rai nga ai. Lam mi hku yu ga nga yang e, ndai nawku hpung ngu ai ndai hpe Madu Yesu nan gawde hpang shangun ai lam re. Bai na matut manoi anhte ndai Ehpesu laika daw kaba 1, daw kaji 23 hta hpa baw bai tsun a ta nga yang e, ndai buga hpung, nawku hpung ngu ai Madu Yesu a, Hkristu a hkumhkrang re nga na bai tsun da ai. Dai hte maren, dai Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 23 hta bai, nawku hpung a baw gaw Yesu Hkristu re, nga nga ai. Rai gaw, nawku hpung ngu ai gaw Yesu a na hkumhkrang, dai majaw gaw, Yesu gaw nawku hpung a na baw. Ndai hku re ai wa mi, hpa majaw dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta e nawku hpung ngu ai n ra ai, ngu ai lam byin wa a ta? Anhte Chyum laika hta yu yang gaw, ndai Madu Yesu nan ndai nawku hpung hpe e woi gawde da ai lam re ngu ai lam hpe mu lu ai hku re. Bai na ndai Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 25 hta sha, hpa baw bai tsun a ta? Nawku hpung ngu ai gaw, Yesu Hkristu a hkungran num e ndaram du hkra tsun da ai i? Ndai lachyum rawng ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Rai yang, dai ni anhte nawku hpung n ra ai ngu ai hpe anhte kaning di na rai ta? Nawku hpung n ra ai ngu ai matsun maroi ndai gaw, anhte Chyum laika hte nhtan shai lam rai nga ai ngu ai hpe e, asan sha mu lu nga ai hku re. Dai majaw ndai nawku hpung gaw, Yesu shi nan gawde da ai re ai majaw mung, ndai nawku hpung hta e, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi ndai gaw lawm ai. Ndai nawku hpung n ra ai ngu nna, hkaw tsun sakse hkam na rai hkum tsun i, ndai hpe shatan pyi anhte n mai rai nga. Hpa majaw ndai Karai Kasang a Wenyi rawng ai. Anhte Mahte laika daw kaba 12, daw kaji 32 kaw e, Wenyi hpe shut ai lam, Wenyi hpe shut ai shaloi ndai a matu mara raw na lam n nga ai, nga tsun da ai. Rai gaw, nawku hpung hpe shut ai ni, Wenyi hpe shut ai hte maren sha re. Dai majaw ndai nawku hpung hpe n ra ai ngu ai, Wenyi hpe e shut ai lam rai taw nga ai. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu gaw ndai nawku hpung hta e machyu jung na matu, ndai gaw mahta rai nna, shi a sasana mung magam bungli hta e shachyen shaja na matu hpe e matsun da hku re. Dai majaw myi hti ai Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 10, daw kaji 23 hta na, anhte a myit mada shara hte seng ai nawku htung hta n shamu n shamawt hkra, anhte machyu jung nga ga, ngu ai, ndai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya dai ni anhte a makau grup yin hta, nawku hpung n ra ai, ngu ai ndai, sharin achyin ai lam ndai gaw, shut ai lam, anhte a ndai Chyum laika hte nhtan shai nga ai, ngu ai hpe e, ndai Chyum daw kaw nna ndai hte mi, sakse madun ai hku re, grai chyeju kaba sai.